selebrasaun festa Páskua, Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo asaun karidade hodi tulun komunidade iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Aproveita tempu feriadu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa misa selebrasaun festa Páskua hamutuk ho sarani sira iha RAEOA. Aleinde ne'e, fó mós asaun karidade ba komunidade sira, nu'udar sinál domin husi Prezidente ba nia povu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho xefe Kaza Sivíl no asesór servisu sosiedade sivíl, akompaña husi Prezidente Autoridade RAEOA no Koordenadór Ezekutivu ZEEDOA, fahe nesesidade báziku hanesan foos, mina, manu-tolun, materiál desportu, inklui mós roupa protesaun ba peskadór sira iha aldeia Makelap, suku Taiboko, postu administrativu Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Prezidente Repúblika sente kontente hasoru malu ho komunidade sira iha aldeia Makelap iha Oekusi, no komunidade barak mak sei enfrenta difikuldade moris. Tan ne'e, Prezidente Repúblika ho laran-luak vizita komunidade sira to'o fatin, hodi haree direta komunidade nia situasaun no kondisaun moris, no mós fahe netik ai-han balun ba komunidade, nu'udar asaun karitativa ida hodi selebra festa Páskua. Líder komunitáriu aldeia Makelap ho nia komunidade agradese ba apoiu husi Prezidente Repúblika ne'ebé tulun ona sira hodi selebra festa Páskua hamutuk. Emerenciana Pinto, STL News.